Saba şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 740 ekinci künü. Efirde Zaman, martnıñ onı. Bugün Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesinde Meclis yasaq etilmesi boyunca mahkeme oturışı devam etecek. Belli ki, birinci oturış martnıñ üçünde keçirilgen edi, o vaqıt Qırımnıñ rus prokurorı Natalya Poklonskaya sanki Meclis qabaatını tasdıqlay bilgen beş yüzden ziyade kâğıt, vesiqa ve videonen yedi disk taqdim etmege işandırğan. Mecliske bu materiallarnı ögrenmek içün bir afta berildi. Lâkin Meclis temsilcileri vesiqalarnı mahkeme oturışına tek üç kün qalğanda alıp oldılar. Meclisni yasaq etilmesinen beraber ekstremistik birleşmesi kibi tanıy bileler. Mahkeme toplaşuvı bugün doquz buçuqta Pavlenko eki adresi boyunca başlanmaq kerek. Tünevin Ahtem Çiygoznı azat etecek ediler, lâkin o alâ da SİZOda buluna. Advokat Nikolay Polozov aytqanına köre, o Çiygoznı serbestlikke çıqarmaycaqlarını bile edi, lâkin mahkeme öz hatalarını tüzeteceklerini bekley edi. Endi bu mahkemeci tarafından qanunlar bozuluvınıñ esas delilidir. Meclis reisiniñ muavini 2014 senesi fevral 26-sında Qırım parlamenti binası yanında kütleviy nizamsızlıqlarnıñ teşkil etilmesinde qabaatlaylar. Он находится сейчас в распоряжении российских властей. Его по российскому уголовному делу российский же суд заключил под стражу и продлевал в течение года. Последнее продление было 25 января текущего года на срок до 8 марта включительно. После этого его должны освободить. Вот сегодня 9 марта, никакого судебного решения, что он может оставаться далее под стражей, российский суд не выносил. Продлить срок содержания под стражей можно только в открытом судебном заседании с участием самого подсудимого, с обязательным участием, и с участием его защитника, в ходе которого они могут представить свои доводы, почему продление стражи невозможно. Этого сделано не было. Таким образом, на текущий момент нет ни одного законного, полузаконного, незаконного решения, по которому Ахтем находится под стражей. То есть фактически из статуса обвиняемого его перевели в статус заложника. В пятницу я буду на судебном заседании по делу Ахтема Чийгоза. Там, безусловно, они постараются уже нормально продлить, насколько это возможно в российских условиях, меру пресечения. Но совершенно очевидно, что для Европейского суда это вопиющее нарушение, от этого никуда не деться. Не стоит питать иллюзий, что российская власть спохватилась и отпустила заложников. Нет, конечно, этого не будет. Но это то, чем мы можем воспользоваться в основной части борьбы за освобождение как Ахтема Чийгоза, так и всех остальных крымских татар, которых незаконно преследуют, прежде всего, по этническому признаку. Qırım deokkupatsiyası boyunca Ukraina ve Türkiye öz küçlerini birleştirmek lâzim. Böyle qararğa eki devlet prezidentleri keldi. Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko Türkiye prezidenti Recep Erdoğan ile ötkerilgen beraberlik matbuat konferentsiyası devamında Türkiye Qırım deokkupatsiyası boyunca halqara muzakerelerde iştirak etmek kerekligini bildirdi. Qırım deokkupatsiya mevzusı Jeneva Plüs formatta Budapeşt memorandumınıñ kefaleti ile ötkerilmek kerek. İşğal etilgen Qırımda avto yürüşler ve çadırlarnıñ tiklenmesi demonstratsiya olaraq tanılacaq. Endiden soñ yekâne piketler ve tiklenilecek konstruktsiyalar aqqında üç künden evelsi tenbiyelemek kerek. Böyle deñişmeler Rusiye Federatsiyasınıñ miting ve toplaşuvlar aqqında qanunına kirsetildi. Qırım uquq qoruyıcı missiyası bildirgenine köre, qanunnı bozğan grajdanlarğa 300 biñ rublege qadar para cezası belgilenecek. Resmiy şahıslar 600 biñ rublege qadar, yuridik şahıslar ise 1 million rublege qadar para cezasınen cezalanacaqlar. Qırım yolları yolsuzlıq vaziyetke keleyatırlar. Avtobuslar böyle yollardan bronetransportörlar kibi yüreler. Lesya Ukrainka rayonında tamir işleri endi dörtünci ay devam ete. Qayd etmeli ki, tamir işleri Aqmescit-Keriç yolunda daa tüzetilmedi. Umumen yollarnıñ tamirlenmesi 57 kilometr uzaqlıqtan ibaret. В прошлом году сняли репортаж, получается, перед июнем. Пригнали дворников или кого, получается. Они вот эту вот всю грязь с обочин пособирали, ямы засыпали, получается. Лучше бы вообще не трогали, потому что после этого, раньше тут было суше. После того, как они эту всю грязь по ямам раскидали, она вся теперь сюда передвинулась. Они сняли верхний слой, сняли этот самый, и то начали аж, вон, видите, щебень, аж щебень снимать все. Я спрашиваю, зачем? Вы снимите только верхний этот самый слой. Ну, мы снимаем это, вывозим, а потом новое будем засыпать. Ну как, здесь уже ж было это. Для чего еще опять тратить деньги? Когда они будут это делать? Может быть, в апреле, может быть, позже будут. Но нам не выехать, не пройти. Вот видите, что мы делаем тут? Настилаем всякую то самое, чтобы хотя бы как-то пройти. Keriçniñ devlet avtoinspektsiyasında elektron nevbet çalışmay. Naqliyatlarnıñ resmiyleştirüvinen oğraşqan aydavcılar Rusiye vesiqalarını aprelge qadar qabul etmege tırışalar. Argumentı nedeli Kerç bildirgenine köre, bazı insanlar nevbetke aqşamdan turalar. Lâkin aydavcılarnıñ fikirince böyle usul problemanı çezip olamaycaq. Hatırlatamız, Rusiye Federatsiyasınıñ yañı qanunına köre, Qırım aydavcıları öz arabalarını 1 aprelge qadar ğayrıdan resmiyleştirmek kerekler. Aks alda qanun bozğanlarına para cezası belgilenecek ya da aydavcılıq vesiqalarından marum etecekler. С Симферополя приехал, как бы думал, что у нас просто очереди большие, думал, здесь побыстрее. Но здесь что-то по сравнению с Симферополем они не работают вообще. Беспокойство шоферов, понимаешь? Все возмущаем, что как, что, что. Медленно идет дело, да, вот и все. Организовано, но слабовато. Время, сильно долго времени. Тут срок поджимают уже первое число. А? 3 часа приехали, и были уже 22-е. То есть заняли очередь, пошли осмотр, и вот здесь стояли очень долго, ждали. Ukraina yırcısı Jamalanıñ Eurovidение 2016 milliy seçüv konkursında ğalebe qazanğan yırı teşkilâtçılarınıñ teşkerüvinden keçti. Avropalı yayınlav birligi Jamalanıñ 1944 yırında birde bir qaideler bozuluvlarını qayd etmedi. Ukrainanı temsil etecek yırnıñ metinini teşkiliy taqım teşkerip, anda ne de konkurs şartlarınıñ bozuluvını, ne de birde bir siyasiy mana tapmadı. Hatırlatamız, evel Rusiye yırnı teşkerip, onı konkursqa keçirmemege talap ete edi. Çünki Rusiyeniñ fikirince yır Rusiyege qarşı yollanılğan ve siyasiy mantıqnı taşıy. Bu noqtada programmanı yekünleymiz. Sizge hayırlı künler tileymiz. Körüşmek üzere.